Hoy vamos a hablar de un tema muy importante y actual, el tema de los ronquidos. Creo que este problema afecta a muchísimas personas. Por eso, seguramente muchos se preguntan, ¿cómo puedo resolver este problema? Ya no puedo seguir roncando tanto, o ya no soporto escuchar a mi esposo roncar a mi lado. En realidad, las causas de los ronquidos pueden ser muchos factores diferentes, pero uno de los factores más importantes es la debilidad de los músculos de la faringe. En particular, estos son los músculos del paladar blando, la raíz de la lengua y los arcos palatinos. Si estas estructuras están débiles o tienen un tono bajo, hay una alta probabilidad de que la persona ronque por la noche. Además, el ronquido crónico puede llevar a una condición llamada apnea del sueño, que es cuando la respiración se detiene durante el sueño. Es algo bastante desagradable y la persona puede no darse cuenta durante la noche, pero normalmente se despierta sintiéndose cansada, de mal humor y sin haber descansado, sin entender por qué, si aparentemente durmió lo suficiente. Entonces, ¿cómo se puede mejorar el tono de estos músculos? Ahora les voy a mostrar una serie de ejercicios que pueden hacer conmigo. Yo haré aproximadamente 10 repeticiones, pero es preferible hacer al menos 20 a 25 repeticiones de cada ejercicio. También es recomendable hacerlos al menos 2 veces al día y obligatoriamente al menos 10 minutos antes de dormir. Vamos. Entonces, ejercicio número 1. Coloca tu puño en la mandíbula inferior e intenta mover la mandíbula hacia adelante y hacia atrás, aplicando resistencia con el puño contra la mandíbula. Vamos, lo haré 10 veces junto con ustedes. Al mismo tiempo, relájate. No es necesario apretar los dientes ni rechinar los dientes. Aquí lo importante es aplicar resistencia, no solo cuando mueves la mandíbula hacia adelante, sino también cuando la regresas hacia atrás. Eso es muy importante. El siguiente ejercicio, saca la lengua lo más que puedas hacia adelante y hacia abajo y pronuncia el sonido EI. Así es como se ve este ejercicio. Lo hacemos así. Déjenme hacerlo 10 veces, pueden repetir conmigo. ¡Vamos! Y como pueden ver, el sonido I no sale del todo bien, pero lo más importante es intentar pronunciarlo y así el ejercicio se hará correctamente. Ejercicio número 3. Ahora les voy a pedir que abran la boca ampliamente y hagan 10 movimientos circulares con la mandíbula inferior hacia un lado y 10 movimientos hacia el otro lado. Vamos a hacer este divertido ejercicio juntas. Si algo les truena, no pasa nada, seguimos haciéndolo. Ahora vamos hacia el otro lado. Los siguientes ejercicios, desafortunadamente, no se ven muy bien visualmente porque estos movimientos se hacen con la lengua. El primer ejercicio, tienen que imaginar que quieren tragarse la lengua, pero la punta de la lengua no se dobla, se mantiene recta, de preferencia incluso pegada al paladar superior, y su tarea es, imaginen su lengua, tienen que empujarla lo más atrás posible. Les puedo mostrar lo que pasa en mi cuello en ese momento. Voy a hacerlo 10 veces, intenten hacerlo conmigo. Excelente. Quinto ejercicio. Ahora es como si intentaras tragar solo la punta de la lengua, es decir, con la punta de la lengua recorres el paladar superior y como si intentaras tragarla.
Nuevamente, lamentablemente no puedo mostrarles este ejercicio, pero pueden ver lo que sucede en mi cuello mientras lo hago. Vamos. Y el sexto ejercicio, el último, digamos, ejercicio invisible. Ahora les voy a pedir que presionen su lengua contra el paladar superior tan fuerte como puedan y mantengan esa posición durante 30 segundos. ¡Vamos! En realidad, este ejercicio no es tan fácil. Deben sentir cómo se tensan los músculos de la garganta y la propia lengua. Es un ejercicio muy bueno y efectivo, definitivamente deben probarlo. Para el siguiente ejercicio van a necesitar ya sea una pluma o un lápiz. Presionan, muerdan este objeto con fuerza con los dientes y mantengan esta posición durante 30 segundos. ¡Vamos! Y el octavo ejercicio, les voy a pedir que formen una serie de vocales de 4 o 5 letras y la pronuncien esforzando al máximo sus músculos faciales. ¿Cómo se ve esto? Miren, yo tengo mi propia serie de vocales, A, O, U, I. Ahora lo voy a pronunciar varias veces. Si quieren, pueden pronunciar esta misma serie de vocales conmigo o pueden elegir la suya propia. Vamos, lo voy a pronunciar 5 veces. A, B, U, A. A, O, U, U. Presta atención a cómo funciona mi musculatura facial. A, O, U, I. Y mi ejercicio favorito final, que tiene un efecto muy bueno precisamente en los músculos de la garganta, se llama Ujjayi. Es una técnica de respiración del yoga que en principio es bastante sencilla de realizar. Lo que tienes que hacer es imaginar que quieres inhalar y exhalar en susurros, ¿sí? O sea, ¿qué otras asociaciones se pueden inventar aquí? Imagina que al inhalar necesitas pronunciar el sonido so y al exhalar el sonido hoechu o yam en yoga. ¿Cómo se ve esto? Mira, inhalo y al exhalar imagina que haces la voz de un monstruo de película de terror y emites sonidos aterradores. Esos sonidos debes escucharte hacer durante el ejercicio. Hagámoslo otra vez, ¿sí? Al inhalar dices sonavidad ich, ¿sí? Hagámoslo una vez más, es decir, debes sentir cómo tus cuerdas vocales realmente se cierran. Hagamos una última inhalación. Exhala. Hasta yo misma me asusté. Bien, ahora vamos a hacerlo más difícil y cerramos la boca. Ahora lo mismo. Tenemos que intentar hacerlo con la boca cerrada, inhalando y exhalando por la nariz. Vamos a intentarlo. Inhala.
Presta atención a cómo se tensa mi cuello cuando hago este ejercicio. Cuando intento inhalar y exhalar en susurro a través de la glotis cerrada. Una vez más. Una vez más. Una vez más. Final. De hecho, mis músculos están muy cansados. Si hacen el ejercicio correctamente, lo más probable es que también sientan buena activación de los músculos de la garganta. Y otra recomendación importante: cuando hagan el ejercicio, siéntense frente al espejo y háganlo, por favor, mirándose a ustedes mismas. Especialmente en esta parte, para que puedan entender si los músculos correctos se están activando o no. Bueno, todos los ejercicios, repito, es recomendable hacerlos al menos 20 veces. Bueno, 20 a 25. En realidad, la rutina no es tan larga para todos los ejercicios. Solo tardará 5 minutos. Por eso no es nada difícil hacerlo 2 veces al día. Y en el transcurso de un mes, estoy segura de que notarás una mejoría en tu estado durante la noche al dormir. Los ronquidos y las pausas en la respiración, si existen, probablemente disminuirán. Consejos importantes para reducir ronquidos y disminuir pausas respiratorias al dormir. En primer lugar, intenta, al menos durante este mes en el que vas a hacer el ejercicio, evitar acostarte boca arriba. Acuéstate de lado o medio de lado, o también tienes la opción de dormir semisentada, aunque eso no es muy cómodo. El siguiente punto, trata de evitar el consumo de alcohol y pastillas para dormir antes de acostarte, porque estas sustancias relajan los músculos, especialmente los de la garganta, que en realidad necesitamos activar y tonificar. Y el último consejo útil: respira por la nariz durante el día. Controla tu respiración nasal, respira por la boca lo menos posible e intenta controlar la respiración nasal mientras duermes. Sé que es muy difícil, hay algunos trucos, por más extraño que suene, pero existe un método excelente que es pegarse la boca con cinta, ¿sí? Se toman 2 pedacitos pequeños de cinta y se pega la boca por la noche para mejorar la respiración nasal. Este consejo es relevante. Si no tienes algún problema mecánico que te impida respirar y simplemente tienes el hábito de abrir la boca y respirar por la boca en la noche, entonces, incluso si solo sigues estos 3 consejos y los aplicas, ya la calidad de tu sueño, estoy segura, mejorará. Gracias por su atención, espero que la información haya sido útil.